Takhu rao, bo khe keha badminton tournament ni khupor sei. Bo chini Kanchanpur sub division no le bodei khe prize gbang bai khe badminton tournament rao ongchung ya khona ri hingma chung ou. Bo tournament ni first prize khe tong ou 20,000, akhe second prize khe tong ou 10,000. Akhe bo tournament no sponsor khenai khe chini EM Sir Baburanjan Reang, akhe organize khenai khe YBA Toisama unit. Akhe bo tournament no je mchunai le taoh wo pho no jora tong khou, bo tournament no participate khe man bo panda wo. Akhe bo participate khe ni mchunai rao le taoh wo bo screen no baihkhouh ye tongmo number bai khe krunglai mai ou. Akhe bo tournament no tui taoh sisa kaham khe sakhlai khnari yagmo no taoh chung sisa khna ye nai le man rao joto no palma saingphi ou. Tini yo chini media takhu rao no ma rimo khe bo sei. Lainai waiha chung press meet khelai ha, abo badminton friendship knockout tournament no tui ye. Khe aphuh wo bibhinno karon no chini postpone khe mai ha dei. Khe abo ni tre waiha fresh chung sikhlai rimo le bo sei. Khe bo badminton friendship knockout tournament wo TTAADC ni bromnang executive member Sir Baburanjan Reang bung sponsor khemo bai khe ye bo badminton friendship knockout tournament ong nai. Khe bo khela no poila nching yo, raisa phung ching yo paithaoh ha joha souhplung khe ye naikol ye tongnai rao, mane bo khela no tuidul ye mthungnai rao khe chini Toisama ni YBA bajama rao, joto aini tangsongpal, ang nijer khe bo president, chini vice president phai ya, jang secretary phai ou, khe jang khe games and sports secretary, brao keni no games sports secretary. Hing khe tre tre committee rao pho no tong chini, abo mi bo bai khe ye tuidulmo bai khe ye bo khela no kaham krung khe souhplung khe ye mthung nai. Khe bo zaga khe, zaga thai khebu Toisama Burighat boro no ong nai. Hing khe prize money khebu winner khe 20,000 with trophy, chung trophy pho no hing lapai ha already, nrao no phnuh ha. Hing khe runner up khebu, runner khebu 10,000 with trophy. Abo dei khe tongnai. Abo mi chung 25 tarik Sunday wo khe chung lottery khe khlai nai. Abo ni 26 tarik wo nching khe chung khela no start khe ye mthung nai. Are hing ye joto no sikhlai ri mi sei. Ang khe tre thaiha khe entry fee, entry fee khebu 600 wo chung kathaoh ri ha, onek jon question phai mi chini thing yo, abo baoh ye 1000 khe khe bisi ba tham klái ou, abo mi chung 600 khe ha. Hing khe khela khebu double ma ong nai, abo mi brao partnership, abo dei khe ye mthung nai hing ye chung nrao no sakhlai mi sei. Match ni timetable khe sarui 6 PM rao chini ong nai. Ba taha skang pho no ongmai ou, abo le je abo chung taoh bo lottery khe khe, aboro wo chung brao no WhatsApp group dei madhyome wo chung WhatsApp group khai ye brao no sikhlai ri nai. Ma sirimo khe bo sei. Taoh wo je bo lottery ni skang wo je team ri ruhmai ya ong tongphi pho no, khela chole dei chole dei wo pho no je interest ongnaima brouh le team ri mai nai, team ri ye ro khela wo participate khe mai nai. Rules and regulation, bo regulation le bo sei, bo mane international je thongmo abo dei khe no ong nai. Ang khe chini thing yo abo rao pho rules and regulation abo dei mani structure pho no print out khe ye tuipai timo tong chini committee ni bsing yo no.